ntebi minyoka morore edina na abana bao bakure bayo ande tokobarora minyoka gaki ngaminyoka nanyorete edina moyare nandigereretie agataka gokwana tanyara akarara iga abwatete ise nomora atate konyenya naende amuruseti mpaka chianga nere aruseti ekera airana ekera aikoa akanyora na omong'ina oyio ore edina okenya akabwata akamokenya akamwaka omorenda akamoita akamuruta inse akabwata omwana omotang'ani omoiseke bwa emiaka ene akamokenya akaruta inse akabwata omwana oyo okomobwati bwa emiaka etato akamokenya akamuruta inse bono twakwanire nere gano arari nogenera bagokobori iga agoteba ng'a nachiete koramoki nkanyora nakorire egento ase omong'ina ngateba bono rigwaro riwe bono onde bwensi akamenya gokenya abana iga ntebia ng'a ekere naigwete ekere nakenyire omonto bono nare konyora noe mbatani narenge gocha gokenya. Alex Ayata Megosi has killed his relatives, or has killed the relatives, that is the wife to his brother, who is by name is Patrick Omuga, then 2 children, a girl and a boy who are aged 4 years and 3 years. Ongoro kumishali mwanali, gosemi mobuna bakondo kerieta lioko bako. Amang'ana ya sabete abana aba nabekasi ni yane abatang'ani first cousins tari gora chagete mang'ana ya arabeire geka omwana oyo korukwa yata otemire goita ise chintunda chinyinge na mara nyingi ninchi isa korangeria nagenda gukwana no mwana oyo akororeka no muororo ekere ya igete atagete kubasamba na gutagura chinyumba chionsi ise nachete nkamoreta polisi iga tukaigwana na nere mwana oyo tigabe kwechera agende egere nonye no obofundi bwange nchende yonsi okorwa ororo nyore more no morembe nero unchukire kiera nonye abarandi mbare echera abantu abange bachire echera bakorwa bacha baba barandi ense yaba buya twagenda twang'ea ise bwancha tugoikaga iga tokoreta abasikari okana otebang'a mwana oyo wangamire twachire erio mwerio iga abwatete ise nomora atate konyenya naende amuruseti mpaka chianga nere aruseti lakini naro nyasaye agatuma omong'ina agaika kobanyora agakura agakonya naende omogaka oyo agacha asende nkamoteba bono mbwanche ng'ae naende togakora naende ekababo aende agakana omwerio inche onchete komoteba omweri naye agoita gose akore egento matuko taraera mabu nakorete iga igete bagosanete na mumura omwabo oyio ore omogaka omarehemu amatuko abere aetire bagakora amang'ana aywo lakini namotianerete akamotebia ng'a onye tokong'ita ngogoita nde onye inche naye ntogokwa ngokora nde egento oteba ase obogima bwabo bwensi bono ogachete nomoro akanyora ise abana oyo nyagokenywa ochire korisia ekera airana ekera aikoa akanyora na omong'ina oyio ore edina akabwata akamokenya akamwaka omorenda akamoita akamuruta inse akabwata omwana omotang'ani omoiseke bwa emiaka ene akamokenya akaruta inse akabwata omwana oyo okomobwati bwa emiaka etato akamokenya akamuruta inse bono twakwanire nere gano arari nogenera bagokobori iga agoteba ng'a nachiete koramoki nkanyora nakorire egento ase omong'ina ngateba bono rigwaro riwe bono onde bwensi akamenya gokenya abana iga ntebia ng'a ekere naigwete ekere nakenyire omonto bono nare konyora noe mbatani narenge gocha gokenya ekiagera naikire korikora noe na abasikari nabo abatebeti igo lakini onkorwa ogosorora ase abaibori na inche na omoibori ekero kwarorire dalili abana barero basariki banyure madawa ya kulevya abathari omwana oyo abwatu airuga ari echera nakonyeke naino omotwaro omorembe ekiagera ekero onyagotenga nimwanchete ng'a tagochi gosibwa mabo naye akorire marita ngoro Patrick Omuga Migosi inde nogo kumio konene ntari ne familia yane nigo yarenge igoro achete korisia ngotebu minyoka asore ng'ai kobate inde kona moino yabogi ntebi minyoka morore edina na abana bao bakure bayo ande tokobarora minyoka gaki ngaminyoka nanyorete edina moyare nandigereretie agataka gokwana tanyara akarara
igongo sabe serikali monkonye mombwatisi momoigorera kera nenche ngori gigunde ninde nobwoba mono kompati ndikorara seng'encho stiri ngori gunde gwetatete gosirie egesaku kiane serikali nabasabire nkonya ase obweng'ene ndobere kagontianera amatuko are amange agontinga ngong'itare korunde kijana eke esukuru gotira ng'a nekerenta nende rieteri mbaragerikwana ng'a nekerenta nende mbori mama ng'oroki tata boronge ante omwana nekiraya obeire kakonya gontianera mpaka ochamiruka ase enkomboete nainche emenyete oraro timbwati nkorombe mpaka ocha gatindete bwerokera nyomba eywo ase emenyete natinyi tata agacha agantebia twende onchandire kora ng'e nabara oboe nari rende nacheteka naende buna yaikeire ankorere efamiri eserikali nkonye agontianera agontebia ng'a ngogokora nde ogwekora naye kwanyiomire obwate efamiri inche tinkonyioma inche na amaruru narogeretwe aye ngogokora nde nabagocha okwana igo amatuko amange abere kagokwana Erieta riane ngorokurosike muntu nyabuto abana aba bakwete n'abana mokamomura n'abana baye gaki omwana oyo obeire gakorete ebitisa amatuko amatambe omwana agatigerete esukuru standard 7 agachaka konywa amarwaso akonyicha nyasore bono agaika chingaki gete agasambera oyo omwabo enyomba lakini gatagete komokenya lakini tamoikera akabwata eborobori bono okaenda ase enyomba eye ase eng'encho yarenge esite kiagera gare gotauri chindagera oni tokabeka naende taigo tochiesi mogondo tokabeka ase esaiga eywo ekaba esito ekaine echindagera chionsi ngachikwa korigereria nkaigwa endamwamu ng'a gaki ekero akonia endagera naende oimanyire kwimokosambera naende mbera nsoe kobatondera naende baragere igo nkong'anya mbatigerere nkang'anya nkabatigerera nkagenda nkamenya miruka omwana oyo form 2 arenge ebitabu biaye igo biaiyerete nyomba chiuniform chikaiyera nyomba ngachaka oboyia mpaka chiuniform chinde ngaka nabante kiagera yarenge January yarenge omogomo abamura bande mbare bare komotara chiuniform chiabo chiarenge nyomba nairanete kogora bono konairana miruka nkamobeka esukuru ngakomba waro oruo ocha mesari esukuru agakora form 4 lakini seng'eche ebitabu biaye biaiyerete nyomba agachigochaka bupya tachikonyora buya mbakorete nenyaroka ya mwabo yare koenda university ere agantei mama naende omwana oyo na omuyare ake agantei mama omwana oyo seng'encho chinyaroka chigocha chiasumbwa emoire university egere inche oche kong'ire kosi ende yonsi ng'ora bono kinganyete ngomoira ande ekosi nkanyora baumeranire na omwana oyo banyomanire tokabere tomenyete na baro bwabo miruka tomenyete na bwabo miruka agacha agaika oroche buna abana bagoika bang'ainia agateba inche tindi komenya agaiga igo nkogenda seito agachanga nkamotebia bono naki ochikomenya saiga etaiyo nkamotebia ekiagera aria amo mogochikomenya nori mogochikoigwana agantebia bono lasima onyagachere agachiakara atore jikoni nkaigwa akabereragete nkaro nkagenda nkarigia ibati nkamobundera akanyomba kaye agasoka komenya na omong'ina oyo ororo korwa eri nabo mbamenyete omwana one nimwanchete tinatana kondama naende tana kong'etani ng'ana rinde rionsi ginkomokwanera gagontebia mama onye omomura ogochikong'iraneri bo bagoteba kwagochire okweraneri mama bobe gaki na omwana nanchete gaki abana abo bane nabaro nabwo konya narorire abache korore netogiri ng'ana inche nabeire omokungu gaki igo nkumeti bono igoro ekero ngwakerwa esimi ngotebia bung'aeti nagakenyire na abana gaki aichire ense ngochikominyoka nekere nkanyora eserikali yairire gaki igo nkumeti gaki eserikali nkonye gaki onye nabe abanto bakare komenya iga gaki timanyeti gaki nonya kimbwate babe gaki nonya nabiarete abamura babere boka gaki emechando eye nemenene gaki nkonye gaki ekiagera igoro naende omwana oyo nang'akirete simi agantebia mbaretere chibesa inche kobamenta chia omogondo onye nchicha mapema bono okorora ng'a ngatoitete twensi ekiana inche tari komoka kandorire anga gare gotokenya twensi bono gaki kaikire okoboko gwa eserikali gaki serikali ninu morarore bono ng'aki mogokora kiare buna rero botuko nonya twaiteretwe twakoreretwe ebinto ebi ntorairi chinyomba otwaborete na ndagochache goita oyonde emechi toraire lakini ekero twachete konyora ng'a obwatirwe togacha koigwa buya ekiagera gare korigia oyo bono omosacha bwa omoswati oyo yamoita
gaki tokonya gaki onya gikaringa burwaire obungo rwari gwerega serikali burwari gonya na makweri onya nero kurwaro gaki atutige tomenye none bibiri ngo tebere nga gaki okoboko kwa uwo koringo onya gikonyarikana ngana kugo ko emechando kobutore korusio gaki. Kwa majina naitwa Dismas na Ongeri. Niko na mshangao kubwa sana kwa ajili mtoto wangu ameuawa kinyama na sina habari yoyote kuhusu mauaji yake. Kwa hivyo nina mshangao mkubwa sana. Ameuawa pamoja na watoto wake wawili, msichana na kijana. Kwa hivyo chanzo ya hiyo mauaji sina habari yoyote. Sina mengi ya kuongea. Ni hayo tu. Naomba serikali nisaidie ili kupata haki ya hao watoto wangu ambao wameuawa. Mimi nimeshangaa sana na kusikitika sana. Mimi ni Christopher Nyairo, ni anko ya huyu marehemu ameuawa na watoto wake. Nimeshangaa sana, mtoto wangu msichana ameuawa na watoto wake wawili kinyama. Ile mimi naomba serikali itusaidie tupate haki ifanyike. Hiyo tu ndio tunataka, kwa sababu yameshatendeka na hakuna kitu kingine tutafanya. Ilikuwa jana tarehe 14 mwezi huu mwaka huu mwendo wa saa 8 hivi na 35 ndio tulipata information from members of the public. There is one of the members of the public at Kigogo area, but in Masaria supplication, who was run Basak, and he has killed 3 people at once. Police officers rushed to the scene, and we found that one by name, Alex Ayata Megosi, has killed his relatives, has killed the relatives, that is the wife to his brother, who is by name is Patrick Omuga, then 2 children, a girl and a boy who are aged 4 years and 3 years. The man went missing. Immediately after that, he was threatening the members of the public. Then before the officers reached to the scene, the man went missing. He hid somewhere. Then at around 8:12, 8:15 in the evening, that is PM, he reserviced at Rioma police station, where he surrendered himself, and he confirmed that he's the one who did the act. Then he was booked in, and is now be ready to be taken to court in time from today. The reasons for it, what he's now claiming is they're having a domestic issues with his brother that has angered him so much that he decided only to settle it by doing what he did, that is killing his wife and the 2 children. He don't have any other reason for doing it other than that. Yes. To him, that is according to him now. He did it because of domestic issues, but he found the only solution he can do is only to kill those people. And I think he was more ready even to kill more. Not even to kill more, to kill his real brother or his brother whom they are in Tasso. But unfortunately, the brother was nowhere. That's what saved him.